sooviksin öelda suured tänud rattabaasile, tänu kelle kiirele tegutsemisele sai mu ratas valmis ja sain osaleda Viljandi triatlonil. Nii, hommik on käes, tähendab kell on veel 10, paneme asjad kokku ja siis stardime Viljandi poole. Võtame tema all söögi kaasa ja siis let's go. Äkku! Räägi uuesti, mis tunne sul on. Ma räägin sellele, et mul on endal nii õõnes sest ja kuidagi siuke imelik olla vaata. Mul on veits ikka mingi närv on sees või siuke, et mul on endal nii õõnes, et vistub põhjal ära, ma arvan. Nagu siuke imelik on taegu sest. See on Karmeni ja Maivi. Mis tunne sinul on? Mina hoian magama. Mina ei magama ilusti. Magasin kauem, kui oleks võinud. Närvi ei ole. Aga liigesed on valvused nagu vana inimesed. Nii et, lähme hüppama autosse. Niimoodi, ratas on tükkideks. Lahti võetud Mäkk. Tule. Haps. Just nii. Ja kass on kadunud. Nagu ikka alati, kui asjad lähevad liikumiste peale, siis millegi pärast lähevad nad viimasel minutil, eriti minu puhul. Nii, me oleme Viljandis. Ja ma sain ennast regatud, seega mu esimest triatloni regamisasjad on käes. Ja vaatame kohe edasi. Superstitious! Nii, Viljandi. Me oleme valmis. Ehk siis... Mäkki ei tuga. Ehk siis tegelikult on nüüd nii, et ma olen regatud. Hooaja litsents sai tehtud. Number on täna 237. Lähme paeme ratta kokku, võtame asjad välja. Natuke see siukest tunnet sisse jube palavan. Palju praegi täna 33? Ei teagi täpselt. Midagi niimoodi, igastas 30 ligi ja peaks ennast korra vette veel kasma ja siis on vaja varsti minna soojendust tegema. Igastas tegelikult on nüüd niimoodi, et me veel ootame mul tädi ja Raivo peaksid kohe jõudma. Ehk siis Raivo on siis see süüdlane, tänu kellele on mul ratas ja kombe. Põin ratta valmis, põin kombe selga, kerge soojendus on tehtud. Nüüd Marti tuleb vaatab. Vaatame rehvi rõhud üle, et nii kuum on, et võibolla paisuvad teevad pauku muidu. Aga Marti ei olegi veel kaadli, sa oled tutvustatud. Jah, kes sa oled? Tere. Tere. Mina olen Marti Alt. Olen 22 aastane, õpin Tartu Ülikoolis hea kultuuri. Lõpetage, lõilus. Tegelikult. Kas sa oled Steni treener? Tema on Marti. Tegelikult on olnud kaadris, aga ainult nendele, kes mind Snapchatis jälgivad. Ja Instas. Me oleme teda tagend ja kui sa oled vaadata kontosid, siis sa tead, kes ta on. Tema on pro triatleet. Tema läheb täna aega tegema. Kas sa lähed täna võitma? Võitma ei lähe või? Ei, see ei ole mul ei A, B, C, D, ei kategooria võistlus. Siin ma olen lihtsalt... Trenni tegema. Kujumises kiiremini kui ilmine aasta ja üleendamise abi.
ehk siis põhimõtteliselt tänu sellele mehele ma olen täna siin. Tänu sellele mehele ma olen üldse mingis, noh, mitte küll selles vormis, aga nagu vormis, et seda asja läbi näha. Varsti on siuke. Jah. Parem paksuma parimates aastates. Ja tänu sellele mehele on mul enamus asjad ka varustusest olemas. Nii et suur aplaus teda. Siin tähe panen. Minge ikka uuesti. Followige teda, jälgige teda. Tal on ka vist YouTube, onju. See ei ole ammu tuld, aga vaadake eelmise ja varsti tuleb uut kontenti arvatavasti, nii et minge vaadake teda ka YouTube, siis ma panen linkid asjad alla. Praegu aga siis sai refid üle vaadatud, tark mees on oma sõnad öelnud. Raiva on siin. Tänu kellele ma üldse siin rajal olen. Nagu rattamate. Rattama sain siis temalt. Ja ise ta sõidab sellise rattaga. Siis on teised aru saada, et miks ma selle teise ära andsin. Jah. Ja see ratas sõidab ise. Ja lihtsalt vaatame seda kiivri vahet ka keera pead. Vaat. Ta lendab. Täna ta lendab, ma ütlen. Aga lähme. Selle soojaga. Kukume nagu surnud tuvid alla. No vaatame. Ma arvan, et jääme ellu. Nii et nüüd mul on võistluskaas on olemas. Nii, siis näeme. Näe? Mida? Lähed või? Jah, peab minema sinna mutta selle Driismaili asja juurde. Mul on oma saladus, ma lähen võimalikult tagalt poolt ära peale. See on nagu väike Hiina poiss. Jackie Chan! Oled väike Hiina poiss või? Jah, ma lähen rahulikult emotsiooni saame täna, ehk siis saame aru, mis asi üldse triatlon on. Lähen tagalt poolt vette, saab rahulikult ujuda. Ja siis ratas ja jooks. Vaata, kui palju neid mehi seal ja mehi naisi kõiki on. Ehk siis ma lähen ka sinna. Olge tubleid, vahepeal rajapäeval näeme. Juttu ma teiega arvatest ei räägi. Aga näeme finissis. Võtta meid aga, jah? Võtta. Jah, põeme kaedega. No, küsi. Kas sa tuleksid eri nädal vahel tuule võistlusele? Jah. Jäitin. See kord on tehtud. Tunne on mega. Emotsioon on mega. Kerge ei olnud. Aga nüüd tuleb minna oma asjad ära korjata vahetusalast. Ja siis juba vaatame edasi, et tegelikult tahaks mingi suure pitsa süüa täna ennast premeerida. Aga ma ütlen ausalt, ilma Raivata, ilma Martita, ilma mu isata, ilma Karmenita. Tänks, et ma suust neljas olin, aga... Noh, sa oled nigu nii vaata, et mu abiga sa toetad mind alasti. Aga ilma teistete, kes mind on toetanud, see üritus nagu minu jaoks ei oleks saanud üldse nagu... toimuda ja veel nii mugavalt ja ma ütlen ausalt, et emotsioon on mega kõva, et kui teil on nagu endal isu sellised asja ette võtta, sellised asja teha, siis olge julged rääkiga ma lähedastega ja ma usun, et teid toetatakse ka ja kõik saavad teha. Mäku, kus sa lähed?
mugavam oleks küll kindlasti. Mäkku, sinna, seal on jahe, jah. Väljas on nii palav lihtsalt, et Mäkku otsib jahedat kohta. Karmen pani auto tööle ja kliima tööle ja siis nüüd Mäkku lihtsalt ronis sinna. Loodame, et ta koob spõletik kui sa. Aga ei, pigem ei tõiks. Nii, aga mis nüüd ikka? Me ootame nüüd Martit aina. Ootame Martit, seepärast, et Martit ütles, et võiks teha sellise pooletunnise, kuidas ta ütles, poodi piima järgi rattasõidu. Et jalg pehmemaks saada. Nagu sul kombeks on sõita. Sten sõidab niimoodi, et mitte nagu niimoodi nagu peaks, et sellise niimoodi madalal, vaid Sten sõidab niimoodi. Ma täpselt veel ei tea aega selles suhtes, aga kella järgi, mis mul oli mingi 1.35 umbes, kui ma jõudsin finississe. Ehk siis võib suht rahule jääda vist. Vist. Marti ei ole küll hinnangut annud mulle. Mina olen Steni treener ja teeme väikse analüüsi siis Steni uvistluse kohta. Alustame ujumisest. Steni ujumisaeg oli 18.43 ja kui ma temaga rääkisin, siis ta ujus esimese sirge, ujus siis ainult krooli. Pärast seda siis krooli ja konna vaheldumisi, et me võtsime küll eesmärgiks, et ainult krooli ujuda, aga ütleme nii, et ujumisaja poolest on suht okei aega, aga arenguruumi ikkagi on. Esimene vahetusala Stenil, kus siis jooksust mindi rattasõitu, oli ta aeg 1.02, et seal ei saa nagu midagi kiita ega laita, ma arvan, sest Sten ei ole seda kunagi varem teinud ja esimese korra kohta minutiga minema saada. Ma arvan, et on täitsa hästi. Ja rattas siis tuli Steni ajaks 44.16, mis teeb siis keskmiseks kiiruseks 20 km kohta 27.1. Ja jällegi ma ei saa nagu kuidagi seda kommenteerida, sest Sten see ratta kätte alles 2 päeva enne võistlust ja sõitis esimest korda maantee rattaga alles reedel ja võistlus oli pühapäeval. Ehk siis mina arvan, et 27 km tunnis esimese võistluse kohta on jällegi okei, aga järgmised võistlused võiksid kiirused juba suuremaks minna. Ja kui rattast tagasi tuli Sten, siis tal kulus vahetusalas 58 sekundit. Ja see on võibolla natukene liiga aeglane, aga kuna Sten läheb läbima meil Ironmani, mis ei ole siis nii-öelda sprint, siis ütleme nii, et kui Ironmanis minuti vahetusalast välja läheb, siis on väga hästi. Ja jooksus siis tal oli 5 km jooksu aeg 29.11, mis siis teeb natuke alla 6 minuti kilometri kohta kiirust. Ja pulss oli tal seal siuke kõrge, ütleme nii, aga ma ise arvasin, et oli veel kõrge, et tuleb veel kõrgem pulss. Ja minu jaoks kõige tähtsam oli see, et ta lõpetaks hea emotsiooniga, et ei tekiks mingit negatiivset nii-öelda tagasisidet või enesetunnet. Ja ta lõpetas nägu naerul hea tuju ja ma vedasin Karminiga veel kihle enne, kui tuli finissioone tuli, et kus Sten ütleb, et ta läheb järg nädala vahetus uuele triatlonile, siis Karmin ostab mulle jäätise, nii et ja Karmin kahjuks või õnneks kaotas selle kihle, nii et Karmin muotan oma jäätist ja Sten naali kummi. Aga ma ise on rahul, sest ütles, et ma ei ole surnud ujumisest välja tulles, ma mõtlesin küll, et ka teem, miks ma teen seda. Ujuda on raske, ma ei tea, ma ikka ei oska, aga saab tehtud. Aga ratta peal oli juba mõnus ja siis joosta oli juba väga mõnus. Järgmine kord on nüüd siis Valga triatlon ja Valgas on juba... Kõike poole rohkem või? Jah, olümpiadistants, ehk siis kõike korda 2. Praegu siis oli kordam üle 750 ujumist, 20 kilti ratast ja 5 kilti jooks. Me lähme teeme Martiga siis selle... poodi piima järgi sõidu ära ja Karmen läheb MC-ga ja Mäkiga kuugi jahedamasse kohta. Hakkame jah. Sest siin on ikka jube päike kütab. Äkki lähme kuskile juba, et kus sa saad riided ära vahetud ja saab süüa pärast, et... Jah, arvatavasti siis võtame siin Viljandis mingi söögi ära, premeerime ennast natuke see kõttu täis ja siis lähme kodumatka. No nii, võtame tänase päeva kokku. Sten, kuidas võistlused läksid? Väga tore, väga super hea emotsioon, positiivne emotsioon, lahe oli. Mul oli ka päris äge, nagu kui start oli, siis ma olin alguses mega ärevuses, nii kui ma seda stardipauku kuulsin või seda jutut.
ja siis Mäkk hakkas nii räigelt tõmblema, sest me olime täpselt seal kõrval ja ta ehmatas selle peale ja siis mul kuidagi endal tekis nii ärevus ja siis kui ma nägin nagu Steni, et nüüd ta läheb, siis nagu mingi täiega käed varistasid ja emps ütles, et tema samamoodi käed räigelt varistasid ja süda niimoodi puperdas võtta. Et me vist olime rohkem närvis kahekesi kui sina. Jaa, tundus ka, mul nagu väga sellist mingit närvi ei olnud, mis ma nägin seal ka mitut tuttavad, kes olid ka läksid rajale, ja karateest, spordiklubi Impactist meile, ja Mait, tervitame Maito ja tervitame Erstot ja et sai ka räägitud, et nagu karatevõistlused on olnud alati sellised, kus mul on vastased, et ma pean võitma, et saada edasi, ja et täna ma sain nagu võtta mõnusalt, et mul ei olnud vaja kellelegi midagi tõestada, ma tahtsin ise hästi ennast tunda ja teada, mis asja see on ja ma sain nüüd teada, see on lahe. Kell on siin juba 7:30 saanud, me oleme siin nüüd kodus, asjad on autost välja võetud, nüüd on vaja uuesti uued asjad kokku pakkida ja varsti lähme Tallinnasse ja sealt edasi karatelaagrisse ja Kurgjärvele. Ja. Aga tänane päev oli selles suhtes ikkagi positiivne, et olenemata sellest, et 36 graadi oli vahepeal, siis kuidagi see aeg, nagu see ootusaeg läks nii ruttu ja siis ma tuligi meelde see aeg, kuidas me käisime seal Otepää triatlonil, kui Marti tegi poolikut Ironmani ja siis ka kuidas see 5 tundi läks nagu nii kiiresti vaata. Et ei olnud mingit sellist, et sa 5 tundi ootad terve päev, vaid see läheb nagu seal melus nii kiiresti ja nüüd täpselt samamoodi, et noh, täna oli nagu lühem päev ka, et 7:50, noh, ruttu 20 minti maksimum ujutud, nii ratta peale, ruttu minutiga läinud, kõik asjad oota, et see läheb nagu nii kiiresti kõik. Jah, ma sain noomida ka ikka muidugi, minul ikka juhtub, aga põhjusega tulin ratta, aga tulin vahetusalasse enda postil siis valelt poolt ja siis tosud oli teisel pool, ronisin alt läbi, aga tegelikult ei tohi, saad kohe 10 sekundit trafi, oleks pidanud minema ümbert, et jälle õppetund. Õnneks trafi ei saanud. Jah, õnneks trafi ei saanud, et õnneks kohtunik tegi mulle hoiatuse, isegi ennem seda, kui ma ütlesin, et ma olin esimest korda, et õnneks tuli vastu, et... Aga Marti jah unustas seda öelda ja ega ise ka nagu ei mõtle suks asja peale vaata. Jah, et nagu nii ähmi täis ikkagi mingi nagu selline adrenaliin on sees ikkagi toimetad seal. Aga selles suhtes võib öelda, et väga hästi korraldatud üritus, kõik nagu oli aru saadav, kuigi muidugi okei, mul on nagu... Oli Marti kõrval, kes näitas Raivo, kellega koos sai seal toimetatud. Aga samas ikkagi ma usun, et kui me oleksime ise läinud nii, et oleks ka ei aru saanud ikka mis ja kuidas. Kõik on nagu hästi loogiline. Ma nagu nägin ka suht palju seda kõrvalt, et kui mingid inimesed küsisid, näiteks seal oli hästi põline, noh, need vabatahlikid ikka tunned ära, nagu nad on selle särgiga seal ja et kui keegi küsis, siis kohe selgitati, et sellest on nagu hästi... Ja suht palju oli need vabatahlikud, et kogu aeg oli neid näha, et nii kui mingi mure peaks tekema, siis kohe saab nagu vastuse kätte. Ja neid vabatahtlikke peab kiitma ka, et ma küll ei tea, kui suur osa nendest olid vabatahtlikud, kui mitte, et aga kõik, kes raja ääres olid seal vestidega ja ikkagi tiim, siis kõik see kaas elamine nende poolt ja selline positiivsus see raja ääres, see nagu annab nii palju juurde, et see on nii lahe, et väga tore meeskond, väga toredalt korraldatud ja järgmine on siis meil Valga. Ja mis ajaga tulid üldse, sa pole öelnud? Ah jah, nüüd vaatasime ära, minu aeg oli siis see ja ma võin ka panna erandi ujumise, noh kõik siis ujumine, ratas, jooks. Ehk siis need sai võtta väga vabalt ja ma olen suht rahul nende aegadega. Ja mis ma tahtsin veel, miks ma selle kaela panin? Ma näitan natuke see lähemalt. Siin nüüd niimoodi on vist suht hästi näha. Viljandi triatlon. Hästi ilus. Hästi ilus medal, et väga hästi. Nagu... Et ei ole mingi see ümmar, kuna siuke mingi natuke mingi kleepsuke peal, et ta palju õnne või...
vaid on nagu ikka pingutatud hästi, aga jah. Väga, väga lahe, et ja nüüd on asjad maha võetud. Homme paneme hommikul trenni asjad lähevad kõik uuesti peale. Kõigepealt tuleb muidugi ujumas ära käia. Peale seda triatloni Sten käis siis Martiga veel pool tundi tegid ratast nagu rahuliku peale, et lõdvestada ja homme 50 minti ujumist. Ja. Yeah. Et homsest läheb edasi. Treening jätkub ja... Ega siin ja palju aega ei ole, et 4. juulil on juba Valga ja seal on kõik distantsid täpselt topelt. Jah. Eks siis nii-öelda nimetatakse sest olümpia distantsideks. Jah, praegu oli sprint. Topelt siis praegusele. Ja ega see Ironman ka kaugel ei ole, et varsti on ka see ja siis... Ja kui palju neid triatlane sul jäänud on nüüd see enne Ironmani? 2. Ongi Valga ja Ebavere. Jah. Tegelikult on 2. Ei lähe, ja. Et jah, kuna ühel nädalavahetusel on 2 triatloni, siis me otsustasime Martiga, et teeme siis Valgas olümpiadistantsi ära ja siis kuna Ebavere triatlon on siin kodukohalik triatlon, siis me ma võtan sellest osa, et ja ma ei tea, tõmbame siin otsad kokku. Yeah. Mäkk tuli ka juba ütleme, et tõmme tuppa ja... Mäkk oli ka üli tore, nagu nii tubli pidas vastu ilusti, et ta oli ju terve aeg mul siin süles ja igal pool, kas mu ema käes või minu käes või... Et selles suhtes ta nagu selle palavusega, me kogu aeg jahutasime teda küll, aga ta pidas ilusti vastu ja nagu nii tubli oli. Näeme teiega järgmises videos, mis siis tuleb kas Kurgjärvelt. Meie laagri videod või siis igastas. Eks me vaatame, teeme sellest nädalast mingisuguse video kokku. Jah, et olge tublid, olge terved ja olge positiivsed.